Akka tettwalim, yemmut yiwen ibellireǧ di lɛecc. Ur ẓriɣ ma d laẓ i t-yenɣan, neɣ imahat nɣan-t waytma-s sin, yiwen yufeg, wayeḍ sin yid-sen waqila. Akka d-yettbin yiwen, atan d baba-tsen, imahat d baba-tsen neɣ yemma-tsen i t-yenɣan. Lmuhim yemmut. Akka tettwalim. Malheureusement, qqimen acḥal ayagi ur swan, ur ččan. Voilà. Yemmut, yemmut. Ah, c'est dommage. Sin, sin. Atan wayeḍ ar tama-inu waqila diɣen, ula d netta yemmut. Mmuten i sin yid-sen. Dramatique. Atan mazal sin nniḍen ugin ad afgen bac ad ruḥen ad ṣeyden, ad swen aman. Yernu meqqrit tura bac ad sen-ttaken imawlan-nsen aman surtout. Donc d fad i t-yenɣan. Akka d-yettbin, icebba-d Rebbi sin i yellan. Voilà. Wihna i yesɛan aqamum d azeggaɣ, d wihin i d baba-tsen neɣ yemma-tsen. Ma widak-ina yesɛan iqumam d iberkanen, widak-ina melmi i d-lulen. Donc lulen-d, mazal ur srafgen ara. Akka am wakken i yemmuten diɣen. Voilà, malheureusement, aql-aɣ i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, akka tettwalim, seddaw ubalkun-inu. On est témoin les événements akini, malheureusement. Ibellireǧen, qwan ibellireǧen akini, mais voilà.